sizlerden ricamızdır. Videolarımızı izlediğiniz zaman, programlarımızı izlediğiniz zaman kanala abone olmayı unutmayın. Unutmazsanız seviniriz. Ayrıca beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çünkü sizlerin en ufak bir desteği bizim için çok kıymetlidir. Ma TV'nin daha da büyümesini sağlayacaktır, gelişmesini sağlayacaktır. Bizler de Dersim'in sesi olan Ma TV olarak, Ma TV ailesi olarak daha ileriye doğru hareket edip adım atmış oluruz. Daha iyi şeyler yaparız, daha güzel programlar çekeriz ve memleketimizin sesi olmaya devam ederiz. Siz varsanız Ma TV var, biz varız. Siz yoksanız biz yokuz. İyi akşamlar. Meymanı cena. Kerame, bê, bê, sarê mi ser o. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Ez kotî ro nişine? Ma ti naza ro îse, ti naza ro îse. He. Cîgeram tik naza ro îse. Ma ve xêr. Naza. Xêr ve selamet. Lew nîyajnîya xo dest. Se kena? Rind o, Haq dest. Aman bırak elini, bırak hele, tutma. Haq dest dane, bir royse, bir royse. Royse cîgeram, royse bir. Sen de oturdun mu? Otur. Kalkma, otur. Wesa, se kena, zahmetine ke vênena, hal, keyf, nasılsın, iyisin? Ma Haq rajî vo, sima wes ve, Haq dua ve sima nêkero. Sima çutirî yê, çi esto, çi çin o, pîl, qiz, domonê to, tornê to. Ma va belka nêqedîno ya. Uzun sürdü ya. Allah'a şükür, iyidir, iyidir. Sen nasılsın? Kocan nasıl? Nêwre to rind o? Haq ardo, o ki sima rind o. Haq ardo. Elmo ma der o, o ki rind o, o ki rind o, leo huyo to dest a. Ya. Çik sima der o? Van rind o, leo huyo to dest a. He, leo xo mi dest a. Ya. Maşallah, maşallah. Senin kocan yüksek çıkmış yukarı. Ya, tenê bî berz. Tenê bî berz. Ha, bîyo berz. Bîyo berz. Ha, bîyo çik. Bir postacı, baş postacı. Vay babo, vay. Hasan amca postacı. Hasan amca postacı. He, çêna mi postacı olmuş ha. Postacı. Titriya, nîyanî se kena? To pers kena, vana. Van titriya. Tu wes ve, lew nan çimunê to ra, ti çutir ya? Tu wes verî, nîyanî. Se kena? Rind a, ti zonena? Kam ke mi bedi kenî tever. He, kes mi nîdêno. Çêna mi mevaze ya, tele söyleme. Ya xuya, kam ke mi bedi kenî tever, öyle takılıyor ha. Hasan amca kotî yo? Çêna mi te, sen, şîyo koy. Nika hard lerza, zelzele bî. He. Şîyo uza, vano ordim kerine, vuruşî uza. Vay, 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 vay. Ya. Milet qir bî qeyda. Yani öyle büyük bir şey oldu. Ya wela dime şel şelxan ame. Xizir va ke ben televizyonun arkasında ağladım ha. Ne bileyim. Kes tey ordim nêkeno. Kimse pantırın getirmiyor ha. Ha. Ha, çêneke. Ha. Na ve na ra olvozê. Olvozê jüyînî. Na arkadaşa min a. Na Fikre wa. Ez Fikre û na Fikre wa. Fike. Ez Fike û na Fikre wa. Oy cigeram, ti xêr ama, ma tenê na het ser rose, ti xêr ama. O bizim dili biliyor ama konuşamıyor ha. Fikre. Nê, tenê şikin qesey ken. He. Ma vazo, ez tenê şikin qesey ken. Şikin qesey kena. Ha, şikin çik o ya? Yani senik, tenê senik vana, tenê senik qesey ken. Ha, çok da qesey ken. Peki, hay tenê kêm ya. Bu görevlidir ha. Ba, Hasan amca kotî yo? Gele sona ca se kena? Hasan amca, mi bijêre kar. Ya tamam, say, tenê sabır ke. Senin bu sabırsızlığın kafana iş açtı ha. Ma çêneke çi wazena? Tamam. Valla sen abi, ben bunu tanıştıram, bunu attım ha. Dede, Şükran Fincik. Allah Allah. Aslında soy abîyê xo Penzik bîyo ama babası nüfusta yanlış koymuş ha. Fincike vato. Vato Fincike. Nereden kafasına gelmişse karıştırmış ha. Niye? Normalde Penzik'tir ha. Hanıma sonde Penzik fisto pa, sabah gitmiş nüfusta onu koyacak, o kafasında o dolanmış, onu koymuş ha. Allah Allah. Fincike. He. Fincik, Fincik. Fincik, Fincik rind o, ma to anî ben. Ne, mi ki, ez ki has ken. Has kena, ya de. Sualîyê xo ra has kena. Tabii, aynı masa ci, tabii. Mesela ti vace Penzik kabul etmez. Ya. Fincik rind o, Fincik. Görevlidir, gizli görevli ya. İşte, ba, adik van yani, adik van ya, hani, adik kar kunê ya, ya mi ra kerê, adik kar kunê. Ha, çêna mi, abi to ke ti gureta kar, sana takarlar. Tamam, adik kar kunê. Ba, wena işte. Hadi işte niya, apo niya. Ha, gizli görevli. ama ez doğuştan görevliyim. Doğuştan görevli. Doğuştan görevli. Allah Allah. Tabii. Mesela ki herime xo nîya vezo, orada da görevli yazıyor. Tabii. Ayağında yazıyor. Tabii her ca görevli. Hata Remziye ki bir de kar. Yemek niye keni bodi yemin hanıma bu? Tamam, ken her ca to ra çenem, boş ver. Rahat ol. Yeter ki seni işe koysun, ala vinde ya. Ver demek. Ken to ra, ken to ra, ken boji to ra tini. Ha, aferin. Eke wazena ken boji to ra. Teselli yapıyor, onu teselli yapıyor ha. Tesela xo kena yanî. Ama çeneke ra rindek a. Rindek a ya. Ti çike to bu. Zof rind a. Karnına böyle ölüyor, ölüyor, ölüyor. He, hii, ölüyor, he. Ama hadi rindek, hanıma bu. Böyle ara sıra da gülüyor. Eke huye rîyê xo qapa kena. O verê o bota kena. Ma ra erediya. Sola, sola doğru gülüyor. Çünkü solcudur. Çenam, nöbetin gelmişse sen git. He, sana bu kadar doğaçlama yeter. Tu gira gira so. Öyle olur mu, cigara? Ha, görevinin başına gidiyor. Ya. Ez albaza xo kaç kere hona işte. Ha, so. Dur, dur. Aferin. 24. Ya biz sor, saatle ona ne yapalım, bu işte. Onu efendim. E, budala wa ya. Beş para etmez. Ya mi to ra vato kaç kere buna takılma ya. Ame dime yine baba tepki. Valla çizmi de nîyade kafasına bak, başına bak. Ame dime yine. Ha, to ra ra vezena. Re, porê xo çitur kerdo gilorê. Gilorê xo nîya xo tadana ra ra bibêne yani. Ne olmuş ya? Sare zu sono, qine, to zu ra sona. Ya o nîyade ha. Biz torsa çê ma de, wena çê ma de simena ya. İncir ağacı dikmiş evimize. Tövbe. Vata sud ma hama nîyade ha. Ma tabi vana ki acaba orada bedava bir şey yer miyim ha? Ola tın olat olsun ya. Nerede kuyruğumuza takıldı geldi. E, bao, zeki tu rê dad rinde qesey kerd. Tepê de qesey kena. Ya Kenan, ben arkada da konuşurum, önde de konuşurum ya. Ama tu lê dad vake baqila rindek a. Hasret de seni işe koymaz. Ne kadar şey, halas, ha. Peyli bu. Bu, sence bu başkan cumhuru kimi koyar? Ma nêzo, vanê o Kılıçoğlu yo. Çaw. Kemal o. Kemal o vanê. Vana gelir mi? Bir de. Yeno çê ma. Gel şima nîyo. Kata yeno, kata yeno. Nika vano geliyorum ha, o Meqerem İnce, İncedir nedir ha? Meqerem var ya. O Haq de dewrê dey sano. Ya bela olmuş. Kafamıza bela olmuş ha. Ya oğlum, tık ha. %1,5 alıyor ha. Ha, bir alıyor, pırtık ceno ama böyle yapıyor. Böyle yapıyor, böyle yapıyor. Hala Meqerem, Meqerem, Meqerem yani hangi masayı kaldırsan altında çıkıyor ama altılı masayı kaldırınca altında çıkmıyor. İnşallah altılı masanın altında kalır. E, bao, ma werdime ya. Kemal aslında bunu koymayacaktı biliyorsun. Buna koydu, bu gitti öyle yaptı. Neyse, boş ver. Aman. Ba, Tirkîya Kemal vende. Yere mi te, Tirkîya apê xo vaze. Tirkîya Kemal vende. Nîye, nîye, en sifte Tirkîya Kılıçoğlu vaze. Ha, apê xo ser vana. Abi apê xo ser. He. Ha, apê xo ser. Sağ ol, sağ ol, bir sunum yapamam. Tamam. Ba, vitrin yapamam. Tamam, tamam. Apê xo Kemal yapamam. Vana qeda o ke to rê yeno, Miqerem rê bêro. Kendine söylemiyor, korkuyor. Miqerem rê bêro. Qeda o ke dey rê yeno, Miqerem rê bêro. Rahmetli Silo Qiz ju çena mi de. Yani kilamunê henenu vezena ke. Vengo hene paro. Ya de ti va Haq kena, bu şifete baksana. Bunun gibi güzel kız var mı? Çina. Çina, çina, tuzo. Ara çenî mekuyo. Ara çenî. Ha, şu baş soytarı da ona bak, bir de buna bak. Hangisi güzel? Na çena tu zerna. Ya, na zerna. A çika ke? A peyce pisinga ya. Ne olacak? Zoka suadiyo xo penckino. Penckino ya. Ne tenzik? Tenzik. Tenzik bile. He. Çenam, apê to Kemalê to kamij beste virasto vaza. Ha, vay ne va. Vaza, evet, vaza, vay ne. Goş, he. Ma ve sero, ma. Ma sero canda gurayme, ma pêro dave are, yine berdê, ma pêro, ma ve sero gurayme, yine ma ra dare berd. Yine ma ra dare berd. Kızım, sen sanki karıştırdın. Titir bî. Toparla. Titir bî. Ma gurayme, evet. Nerede, nerede? Say, say, göster. Say. Ma gurayme ve sero, ma gurayme ve sero, yino ma ra tirto berdo, yino ma ra tirto berdo. Ma destê to wa nêverdo, ma destê to wa nêverdo. Ala vinde Kemal yeno, halê nînû de nîyadeno, halê nînû de nîyadeno, halê nînû de. Bes o. Maşallah, maşallah. Nîyade, se vana? Mi vîra şî. Ta nêveno ya. Apê to, ona afeder, o çok affedicidir ha. Mi qerem af kerdo, to af nêkeno. Vana ala se Kemal biyero halê nînî de nîyadano. Ya nîyadano. Nika sen bu tarafı male gel. Mi va goş dîne. Nika na ke mi qerem nîya kerd ama a veyve tayên kena ya. Ha, veyve kere vîra sona. Ya wa herediye şîye, domon dima şî arda. Ya. Vallahi ya. Nazlı ya kaçe ve sen. He. İmam Erkemoğlu'yla Muharrem Kılıçdaroğlu bir gitti getirdi ha. Masum, Masum ya. Masum Kılıçdaroğlu. Pêro Kılıçdaroğlu. Pêro oğlu ya. Nika nîyade. O İmam Ekremoğlu da onun gizli oğludur ha. Ya nika. Ha, ju vano oğlumdur, ju vano kardeşimdir. İçine koymuş, iç içine koymuş. Nika o Davutoğlu. O ne, ey, o zama, o kız o, boş ver, onu karıştır. Onun içi pırtıktır, pırtık böyle, he. Babacan oğlu nîyaro ama o nîyaro ya. Nîyaro, o xinamîye dîno. Ya boş ver ya, TRT meke, boş ver ya. To bena erzenê zere. Boş ver, karıştırma. Nika to ra çîyê van. To apê xo ser jü kilame vate, hene ma? Ha, apê xo ser ser. Yanî apê ser kotî yo? Say, say, say. Ay, to ra haq kena, mi darê ha, şuya Xizir bîya ta amune çê sima. Nîyade ti Kuresiz a. Ya ta ana wa. Mi na yetegê to lewno pa. Lê min o to dest a. Hesa, hesa. Ti ve haq kena ke ti ve o wayîrê xo kena. Na cayê kar kero. Yanî vana, gosê mi berde, vana kam ke mi bero keno tever. Kam ke mi bero keno tever. Bak. İşe koysa, en azından karê xo ke bî tever nêkenî. He. Ha, kiminin günahı, kiminin sevabını at denize, balık bilir ha. Ti ker ci kena ti orte ra. He, ci kero ha. Nika vinde, u şîyo zelzele esto, şîyo uza vanê milet binê bonu de mendo, vanê laşer amo, vanê çadir çinê, vanê konteyneri ro çiko u çino. Ha nika 10, 15 roj uza vindeno, eke ame ci ra van. Eve Haq ve ci ra van, son lingu, son destu, ana çena tuya zerna zelale. Na çitur nîceno kar, van bijê. Nika çi kar dest de yeno? Ha, sae to rê bimorî, Xizir bo, to rind va. Nîyade, çay getiriyor. Çay? He. Çay getiriyor, bardağı getirmiyor yani. Kincî şuna. Fîna ra? Nîye kena xo vîra. Nu mîr kena, legenin başında uyuyor. Nîye pozena? Yani he, ama xo kose de diran kena, her ne, yani kalıyor öyle, öyle kalıyor yani. Ütü virazena, ama fîsi unutuyor. Biz nîyadana ke boye yena, biz yetişiyoruz yani. Ba, hadi o zaman ütü diyor tey bona. Hala say. Xo vîra kon. Van vege çeviyeseno. Kincî na apê xo tu ütü. Ütü o zaman vezon kon lê hu tey bon, van xo vîra kon. Ne, çiqaş baqil a. Ya. Maşallah, baqil a, panzura yeno. Mozmoziko rind pozena. Mozmoziko? He, çorba mozmoziko. Rind pozena, xasile rind pozena. Zerefet şîr mîr zonena to? Zerefet zonena, zere bizike vezena ca verdana. Yani gerisini hatırlamıyor. Oraya kadar hatırlıyor. Mesela to rê çay ana ya. Sana çay getiriyor ama koçike unutuyor. Bêçikinde karıştırıyor yani. Bêçika xo ra fîna hure. Ama bazen burnusunu karıştırıp öyle karıştırıyor. Ama inşallah ape, ama o amcasıyla temiz çalışır. Ha, hen nêkena. Hen meke çêna mi, ayb o. Destê xo vezena ro pirnika xo, sen tabi to benê kenê tewera. Kam ki mi bed ken tewer. Tamam, burnuna sokma. Çaya sok, oraya sokma, tamam. He, tamam, heyn o. Kar kero, cik bêçikunê xo lîsena tabi. Bal tutan şeyini yalıyor ya. Ondan yalıyor, yakın. Yalıyor, güzel yalıyor. Niye? Yani bir yere kar, çêna mi, vaz, hadi. Kilama ke to apê xo ser o virasta, onu söyle. Hasan amca, Hasan amcamı çok seviyorum. Hadi. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Apê xo rê vana, ona bakıyor. Çok teşekkür ederim postacı amca. Apê xo rê vana. Pek neşeli haberler getirdin bana. Ha, to xeberê xêr mi ra, yani işe sokunca güzel haber gelir. Ya. Nika cigera mi, tu zonê ma nêzonena, zonê ma vaze ala. To ta nika bese. Nu çiko sima boyna tirkî qesey kenê? Se bîyo, tenê zu lawikek zonê ma vaze. Berbena, berbena. Berbena. Xuya da esta ke qarîya berbena. Zonê ma vaze, zonena baqila. Nê, nê, mi ra va, çêna, mi ra va, mi ra va. Nika berbena, bese nêkena, vindarna. Nê, nê, mi ra va. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Qedayê to. Vaze nîyade postacı yeno, silam danê ci. Herkes qayîtê dey beno, meraq keno. Kar kero, ebe o Xizir bo ke. Zonê ma vana. Va. Nade postacı yeno, ma de nîyadano. Herkes meraq keno, verva dey sono. Ya, ya, çêna, işte benim kızımdır ha. Ha, çêna min a. Çêna camordun a. Bak, işe koymazsan ne kaybedersen kendin gördün. Çevirtiriyorlar. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Nîyade, nîyade, zonê ma deqa de zona. Baqila, baqila, to baqila. To ra baqila. Ma xo rê şêrîme. Beno.